El Gobierno de Navarra ha activado esta mañana el Plan Especial de Emergencias ante el riesgo de inundaciones en la comunidad foral, en el nivel de situación 1, por la crecida de los ríos en diversos puntos como consecuencia de las continuas precipitaciones de lluvia que vienen registrándose en la mitad norte de Navarra. Este nivel de emergencia, es decir, el nivel 1, contempla inundaciones en zonas localizadas cuya atención queda asegurada mediante el empleo de los medios y recursos disponibles ya en las propias zonas afectadas. Las principales avenidas se registran en el río Arga, cuyo caudal ha quedado estabilizado en la comarca de Pamplona en torno a los 530 metros cúbicos por segundo. En el río Bidasoa, donde el caudal ya está descendiendo, y en el río Esca, que ha batido el récord de medición registrado hasta ahora en la estación de Isaba, así como en los ríos Salazar, Irati y Araquil. En las próximas horas se prevé la punta de la crecida del río Arga llegue a Echauri sobre las 12 del mediodía y a Funes hacia la medianoche. Por su parte, en la ribera no se prevén desbordamientos debido a que los embalses de Itoiz y Yesa están laminando, es decir, conteniendo las avenidas, es decir, la llegada de agua de los ríos Irati y Aragón.